Salam, selamat pagi saudara. Kita bertemu lagi di dalam ibadah Ahad kita pada hari ini bersama-sama Pelayanan Bahasa Malaysia Katedral Saint Mary. Jadi apa kabar saudara? Saya diharap saudara semua telah bersiap sedia, bukan saja bersiap sedia dari segi teknikal, tetapi juga dari segi mental, fizikal dan rohani juga. Kita mempersiapkan diri kita untuk melayani dan memuji Tuhan pada pagi ini. Jadi pada pagi ini agak istimewa sedikit saudara, sebab pada hari ini juga hari adalah hari kita merayakan hari gereja kita, yaitu Saint Mary jadi untuk itu kita pada pagi ini juga akan ada pengkhotbah undangan yang akan menyampaikan firman Tuhan kepada kita, yaitu Bishop sendiri yang akan menyampaikannya nanti, menyampaikan khotbah dan berkhotbah untuk kita, menyampaikan firman Tuhan. Jadi kepada Bishop, kalau Bishop ada bersama kami pada pagi ini, kami mengucapkan selamat beribadah bersama kami Bishop. Begitu juga kami mengucapkan selamat beribadah bersama kami juga kepada saudara yang mungkin ada yang pertama kali bersama kami pada pagi ini Teruslah bersama kami sehingga ke hujung kebaktian kami pada hari ini. Dan kepada saudara-saudara yang tetap setia bersama kita melayani Tuhan di Pelayanan Bahasa Malaysia Saint Mary ini secara online. Bersyukur, puji Tuhan. Terima kasih. Kami sangat diberkati oleh penyertaan ataupun komitmen anda untuk melayani Tuhan bersama-sama. Masing-masinglah kita saling mendorong satu sama lain. Jadi oleh itu saudara, kita sangat bersyukur dan petikan firman Tuhan sebagai ayat pengenalan kita pada pagi ini dipetik dari Mazmur 138 ayat 1 hingga 2. Aku hendak bersyukur kepadamu dengan segenap hatiku di hadapan para Allah. Aku akan bermazmur bagimu. Aku hendak sujud ke arah bait-Mu yang kudus dan memuji nama-Mu oleh kerana kasih-Mu dan oleh kerana setia-Mu, sebab Kau buat nama-Mu dan janji-Mu melebihi segala sesuatu. Itulah Mazmur Raja Daud dalam ucapan syukur dia. Jadi saudara, untuk itu mari kita mempersiapkan diri kita dalam doa, dan saya akan pimpin kita di dalam doa sebelum kita meneruskan kebaktian kita. Mari kita sama-sama berdoa. Tuhan Allah Bapa kami yang ada di syurga, kami mengucap syukur dan terima kasih Tuhan untuk pagi yang indah ini. Kami sekali lagi dapat beribadah bersama-sama ahli-ahli keluarga kami, bersama kawan-kawan kami dan bersama saudara-saudara kami Tuhan. Secara maya ini Tuhan, untuk menyembah dan memuliakan nama-Mu Bapa kami di syurga. Terima kasih Tuhan. Oleh itu Tuhan, pada pagi ini kami ingin mempersiapkan diri kami dari segi mental, fizikal dan rohani kami Tuhan. Kami bersiap untuk menyembah dan memuliakan, memuji nama-Mu, dan juga bersiap untuk ditegur dan diajar oleh firman-Mu Tuhan. Terima kasih Bapa kami di syurga. Kami serahkan setiap sudut pelayanan kami pada pagi ini ke tangan-Mu Tuhan. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Oke saudara, mari kita berdiri sama-sama untuk memuji Tuhan. Haleluya, mari kita nyanyikan lagu ini bersama-sama. Kita mau terus memuji Tuhan, kita mau naikkan syukur kita kepada Dia. Haleluya. Kasih yang begitu besar, lebih kuat dari dosa. Kasih yang menemukanku, selamatkan dan pulihkanku. Ku naikkan syukurku, tak akan berhenti memuji, meninggikan nama-Mu, selalu menari, memuliakan-Mu. Dibebaskan, dibangkitkan, hidup yang Kau beri, dan kini
Mari kita terus memuji Tuhan, kita menaikkan nama Dia, karena Dia adalah Raja yang agung, Raja yang mulia dalam hidup kita. Haleluya. Lihat, iman berikanku kekuatan untuk melakukan perkara yang hebat. Katakan bersama, bersama Roh ku pasti menang. Namamu dipuji, hormat kemuliaan, sorak dengan segenap hati.
Dia adalah Raja yang termulia dalam kehidupan, yang layak disembah, yang layak dipuji. Oh, haleluya.
Pembacaan pertama pada pagi ini diambil dari kitab Yesaya pasal 7 ayat 10 hingga 15. Tuhan menyampaikan satu lagi perkabaran kepada Raja Ahaz. Mintalah supaya Tuhan Allahmu memberikan satu tanda kepadamu, sama ada dari dunia orang mati di bawah atau dari langit di atas. Raja Ahaz menjawab, "Peta tidak mau meminta tanda. Peta tidak mau menguji Tuhan." Lalu Yesaya berkata, "Dengarlah baik-baik, hai keturunan Raja Daud, tidak cukupkah Tuanku menguji kesabaran manusia? Mestikah Tuanku menguji kesabaran Allah hamba juga? Baiklah, Tuhan sendiri akan memberikan tanda kepada Tuanku. Seorang gadis yang mengandung akan melahirkan seorang anak lelaki yang dinamakannya Immanuel. Apabila anak itu cukup dewasa untuk membuat keputusannya sendiri, negara itu akan makmur." Inilah firman Tuhan. Pembacaan Mazmur kita pada pagi ini diambil dari Mazmur 138. Aku hendak bersyukur kepadamu dengan segenap hatiku. Di hadapan para Allah, aku akan bermazmur bagimu. Aku hendak sujud ke arah bait-Mu yang kudus dan memuji nama-Mu, oleh kerana kasih-Mu dan oleh kerana setia-Mu. Sebab Kau buat nama-Mu dan janji-Mu melebihi segala sesuatu. Pada hari aku berseru, Engkau pun menjawab aku. Engkau menambahkan kekuatan dalam jiwaku. Semua raja di bumi akan bersyukur kepadamu, ya Tuhan, sebab mereka mendengar janji dari mulut-Mu. Mereka akan menyanyi tentang jalan-jalan Tuhan, sebab besar kemuliaan Tuhan. Tuhan itu tinggi, namun Ia melihat orang yang hina dan mengenal orang yang sombong dari jauh. Jika aku berada dalam kesesakan, Engkau mempertahankan hidupku. Terhadap amarah musuhku, Engkau mengulurkan tangan-Mu, dan tangan-Mu menyelamatkan aku. Tuhan akan menyelesaikannya bagiku. Ya Tuhan, kasih setia-Mu untuk selama-lamanya. Janganlah Kau tinggalkan perbuatan tangan-Mu. Kemuliaan kepada Bapa dan kepada Anak dan kepada Roh Kudus, seperti pada awal, sekarang dan selama-lamanya. Amin. Injil Kudus Tuhan kita Yesus Kristus diambil daripada Injil Lukas pasal yang pertama ayat yang ke-46 hingga yang ke-55, kemudian pasal yang ke-11 ayat yang ke-27 hingga yang ke-28. Lalu kata Maria, "Jiwaku memuliakan Tuhan, dan hatiku bergembira karena Allah Juru Selamatku. Sebab Ia telah memperhatikan kerendahan hamba-Nya. Sesungguhnya mulai dari sekarang, segala keturunan akan menyebut aku berbahagia. Karena Yang Maha Kuasa telah melakukan perbuatan-perbuatan besar kepadaku, dan nama-Nya adalah kudus. Dan rahmat-Nya turun-temurun atas orang yang takut akan Dia. Ia memperlihatkan kuasa-Nya dengan perbuatan tangan-Nya, dan mencerai beraikan orang-orang yang congkak hatinya. Ia menurunkan orang-orang yang berkuasa dari takhta-Nya dan meninggikan orang-orang yang rendah. Ia melimpahkan segala yang baik kepada orang yang lapar dan menyuruh orang yang kaya pergi dengan tangan hampa. Ia menolong Israel hamba-Nya karena Ia mengingat rahmat-Nya, seperti yang dijanjikannya kepada nenek moyang kita, kepada Abraham dan keturunannya untuk selama-lamanya." Lukas pasal yang ke-11 ayat yang ke-27 dan ke-28.
ketika Yesus berbicara, berserulah seorang perempuan dari antara orang banyak dan berkata kepadanya, "Berbahagialah ibu yang telah mengandung engkau dan susu yang telah menyusui engkau." Tetapi ia berkata, "Berbahagialah ialah mereka yang mendengar firman Allah dan yang memeliharanya." Inilah Injil Kristus. Marilah kita berdoa. Ya Bapa kami di surga, kami berterima kasih untuk peluang ini dan berkat ini, supaya kami dapat lihat, dapat dengar firman kamu, dapat dengar khotbah, dan terus menyerahkan hati kami dan tujuan dan tujuh hala hidup kami kepada tangan-Mu sekali lagi. Oleh demikian kami berdoa supaya firman Tuhan akan terus menyentuh hati kami, membentuk minda kami, dan memberkati dan bahagiakan kami. Segala ini kami doakan dalam nama Yesus, Juru Selamat kita. Amin. Amin. Terima kasih sekali lagi untuk peluang berkongsi firman Tuhan dengan Anda semua. Saya ingin berkongsi daripada firman Tuhan Lukas bab 11 ayat 27 hingga 28. Terjemahan yang saya ada di sini mungkin berbeda sedikit daripada firman yang Anda ada. Ya, jadi biar saya bacakan ya. Lukas bab 11 ayat 27 dan 28. Setelah Isa berkata demikian, seorang perempuan antara orang ramai itu berkata, "Diberkatilah perempuan yang melahirkan dan menyusui engkau." Tetapi Isa berkata, "Bahkan lebih diberkati lagi orang yang mendengar firman Allah dan mematuhinya." Apabila jemaah, ya, para jemaah yang dahulunya saya jadi padri pada dia, mendengar ayat-ayat ini, mereka ada beberapa soalan yang mereka tujukan pada saya. Ya. Mereka tanya, adakah Yesus menyendiri perempuan itu ataupun menyendiri saudara-saudaranya sendiri dan ibunya sendiri? Ada yang kata, dalam masyarakat kita sangat mengutamakan perhubungan dan pertalian darah antara saudara mara. Ada pepatah yang katakan, air dicencang tidak akan putus. Jadi adakah firman hari ini lebih mengutamakan perhubungan antara ahli-ahli jemaah dan gereja lebih daripada perhubungan antara kita yang ada pertalian darah? Adakah ia merendahkan pertalian dan perhubungan antara saudara-saudara kita ini? Ya, dan kalau begitu, bagaimana kita mau menyaksikan dan menyampaikan berita baik ini kepada saudara-saudara dan ahli keluarga yang masih lagi belum mengenal Yesus sebagai Tuhan? Jadi mari kita melihat perhubungan antara keluarga Yesus dan supaya kita lebih memahami petikan hari ini. Dalam firman Tuhan, Markus bab 6 ayat 3. Markus bab 6 ayat 3. Kita dapat lihat di sana, di mana Markus mencatat bahwa pelayanan Yesus di Nazaret itu ditolak. Nazaret adalah kampung dia sendiri, di mana ibu dan saudara-saudara lelaki dan seorang lagi saudara perempuan ada di sana. Ya, jadi mereka tidak percaya dan menolak akan pelayanan Yesus. Ya, dalam Yohanes bab 7 ayat 5, Yohanes mencatatkan bahwa bahkan saudara-saudaranya tidak mempercayainya. Dan kita dapat lihat dalam firman Tuhan, berita baik, bahwa tidak seorang pun saudara Yesus disebut-sebut sebagai murid yang hadiri semasa pelayanan sebelum penyaliban. Ya, tetapi setelah kebangkitan dan kenaikannya, ada mereka di ruangan atas
menyembahnya sebagai Tuhan. Jadi ada satu proses di mana Yesus tidak dipercayai, ditolak oleh saudara-saudaranya. Tetapi setelah kebangkitan dan kenaikan Yesus, di dalam Kisah Para Rasul bab 1 ayat 14 kita dapat lihat mereka sekeluarga ada di ruangan atas menyembah Yesus sebagai Tuhan dia. Ya. Dan lebih daripada itu, Yakobus, saudara Yesus sendiri mengatakan ini ya, Tuhan kita Yesus Kristus, Tuhan kemuliaan. Tuhan yang mulia, ya, pernah tidur di sebelahnya, makan di meja makannya, bermain dengan rakan-rakannya, berbicara dengannya seperti seorang saudara, menanggung ketidakpercayaannya, membayar hutang dosa mereka dengan darahnya sendiri, dan kemudian membawanya ke iman. Jadi jangan putus asa, ya. Kalau kamu ada ahli keluarga yang belum mengenal Yesus sebagai Tuhan mereka, jangan putus asa. Terus menyaksikan kepada mereka, terus menyampaikan berita baik kepada mereka, terus ya mentaati akan hukum-hukum Tuhan dan mengubah kamu, firman Tuhan mengubah kamu menjadi lebih menyerupai sebagai Yesus Kristus. Dan dengan demikian mereka akan lihat berita baik ini. Ya, jadi mari kita lihat dalam Lukas sendiri, ya, apa yang Lukas katakan mengenai keluarga Yesus, ya. Dalam Lukas bab 8 ayat 19 kita dapat membaca, kemudian ibu dan saudara-saudaranya datang kepadanya, tetapi mereka tidak dapat menghubunginya karena orang ramai. Dan dia beritahu, ibu dan saudara-saudara kamu berdiri di luar, ingin melihat Anda. Tetapi dia berkata kepada mereka, ibu dan saudara-saudaraku adalah orang-orang yang mendengar firman Tuhan dan melakukannya. Tapi Maria bukan macam anak-anak dia yang lain. Dia selalu mempercayai, dia merenung, dia dengar, dan dia memelihara firman itu dalam hatinya dan mempraktikkannya dalam hidupnya dan merenung di hatinya, ya. Dan kita dapat lihat di Gunung Golgota, Maria ada di sana di sebelah Yesus Kristus, ya. Kita dapat lihat. Jadi Maria percayanya dari dia sudah berbahagia. Dia berbahagia karena dengar firman Tuhan yang disampaikan oleh malaikat Tuhan Gabriel itu. Dan apabila dia mendengar firman Tuhan, dia percaya firman Tuhan dan menyerah hidup dia kepada firman Tuhan, diberkatilah dia. Diberkatilah dia, ya. Sangat indahnya. Jadi nasihat ini bukan saja perintah, ya. Tetapi ia juga satu invitation. Tuhan kata datanglah untuk menjaga firman Tuhan, mendengarkan firman Tuhan, praktikkan firman Tuhan, merenung firman Tuhan, dan ini semua mestilah dilihat dalam hidup kita. Kualiti hidup kita sebagai seorang Kristen akan bergantung pada sejauh mana kita berjaya mempraktikkan ini semuanya. Ya, mendengarkan bermaksud memperhatikan, memiliki telinga yang penuh perhatian, diam. Artinya kita tidak dipesong daripada firman Tuhan dan kehendak Tuhan dalam hidup kita, walau apapun keadaannya, ya, kita tidak terpesong. Kita tidak pilih jalan yang salah. Walaupun sudah pilih jalan yang salah, apabila kita dengar firman Tuhan dan kita diam, tak mau dipesong, kita akan minta ampun, bertaubat, dan patah balik. Patah balik. Ya, dan ikut Tuhan. Kita tidak mau terpesong oleh cobaan-cobaan duniawi ini. Jadi jadi kita dapat lihat, ya, dalam Lukas
ayat 19. Apabila Maria mendengar akan firman Tuhan daripada malaikat Gabriel, Maria menyimpan semua perkara ini, merenungkan di dalam hatinya. Ya. Dan kita dapat kata dalam perkataan Yunani bermaksud merenungkan, ya. Bukan saja dia renung dan simpan, tapi alangkah ajaibnya. Sebab dari saat dia menerima itu, dari saat dia percaya itu, dari saat dia memutuskan, membuat satu pilihan akan ikut firman Tuhan itu, dia sudah dapat berkati, dia sudah berbahagia. Ada blessing yang sangat besar, dia sudah pun mencapai. Ya, dan dia kata, dalam bahasa Ibrani, kata untuk merenungkan bermaksud, ya, bertafakur. Betapa berbahagialah mereka yang merasa senang dengan hukum Tuhan. Kita dapat lihat, ya, dalam Lukas 11:27 dan 28, apabila kita melihatnya secara lebih mendalam, kita dapat lihat beberapa perkara. Ya, jadi apabila kita baca dia, ketika dia mengatakan ini, seorang wanita di kerumunan mengangkat suaranya dan berkata kepadanya, "Berbahagialah rahim yang melahirkanmu dan payudara yang menyusuimu." Tetapi dia berkata, "Berbahagialah orang-orang yang mendengar firman Tuhan dan mematuhinya." Wanita di tengah-tengah orang itu menghargai apa Yesus katakan, memuji dan memberkati ibunya. Yesus menjawab, memintanya untuk membayangkan sebaliknya, mereka yang mendengar dan patuh pada firman Tuhan. Lakukan apa yang mereka lakukan, bukannya memuji apa yang mereka katakan. Perempuan itu dengan tidak sadar, ya, terpesong. Dia telah melihat dan mendengar akan mukjizat Tuhan dan firman Tuhan yang disampaikan, ya, sebelum ayat 27 itu, dan dia lihat, wah, bagusnya firman Tuhan. Tetapi, ya, dia mesti menerima firman, dia mesti merenung, bertafakur dan mengikut. Tetapi dia kata, wah, Yesus macam ni, ibu dia sangatlah berbahagia, terpesong. Kita pun kadang-kadang terpesong. Firman Tuhan diberi pada kita, Roh Kudus diberi pada kita, ya. Tetapi kadang-kadang kita terpesong oleh ajaran sesat. Kadang-kadang kita terpesong dengan firman itu sendiri. Kita lebih marah apabila firman tersalah baca ungkapan dia itu. Banyak marah. Tapi kita tidak begitu marah apabila berdosa. Apabila firman Tuhan itu tidak ditaati sepenuhnya. Kita kata, boleh bertobatlah. Kita kasih mereka. Kata marahlah. Tapi kalau firman Tuhan dibaca tersilap, ya, ataupun bila kita ada puji-pujian, ya, penyembahan suci, ada salah sini salah sana, sangat marah. Tapi kita tidak begitu marah apabila, ya, firman Tuhan tidak ditaati sepenuhnya. Kalau begitu, artinya kita sudah sesat jalan. Kita mesti jaga supaya kita tidak terpesong. Berbahagialah dia mempercayai janji Tuhan. Ya. Jadi dalam Magnificat kita kata, ya, di mana malaikat Gabriel datang menemui Maria pada masa itu, ya, Maria sudah diberkati, ya, dan kita dapat lihat, ya, bahwa Maria itu sudah berkata pada masa itu, orang lain
akan katakan, semua generasi akan memanggil saya diberkati. Ya. Dan pada petikan ini, dengan keluhan atau suara apa yang disuarakan oleh perempuan ini dalam ayat 27, dia dikata, berkatilah, berbahagialah, ya, ibumu. Berbahagialah. Dan kita dapat lihat apa yang Maria kata itu. Dia sedar dia berbahagia karena firman Tuhan dia yang disampaikan, dan dia percaya dan dia mengikut firman Tuhan. Ya, tetapi dan oleh karena itu orang akan berkata dia itu berbahagia, diberkati. Jadi perempuan ini betul dia dapat sedar akan ibunya diberkati, tapi dia tersilap. Dia ingat itu lebih penting daripada apa Yesus berfirman. Dia lebih penting. Dia sudah terpesong sedikit. Ya. Menerima firman Tuhan adalah pemberian yang lebih besar di mata Yesus daripada menerima tubuh Yesus di dalam rahim. Maria sangat diberkati, ya. Lebih banyak lagi bagi dia menerima firman Tuhan dalam hidupnya dan hidup menurut firman Tuhan daripada menjadi ibu fizikal pada Yesus. Maria sadar dan dia merenung di dalam hatinya. Tapi mereka yang ikut dia tak sadar. Ya. Jadi apakah cabaran untuk kita? Dalam budaya hari ini kita sering mendengar istilah follow, like dalam Facebook kan, ataupun kita lihat emoji, wah tepuk tangan, ya, ataupun oh macam ini, ataupun dia cium. Kalau begitu kita lihat, wah apa yang saya postkan, apa yang saya khotbahkan, apa yang saya sharing itu, wah mereka sukalah. Ya. Dan ya menjadi lebih penting. Tapi adakah kita tanya, kalau kita melihat, kalau Tuhan melihat akan hidup kita, adakah Tuhan akan like kita, follow kita? Kita sepatutnya follow Yesus, ya. Tapi kita mau Yesus follow kita, ya. Kita mau Yesus like kita, ya. Tapi kita boleh terpesong karena, ya, budaya kita ini, like, follow, emoji yang bagus. Kita pentingkan perkara-perkara ini. Janganlah tersesat jalan. Ya. Jadi ketika dia mengatakan ini, seorang wanita di kerumunan mengangkat suaranya dan berkata kepadanya, berbahagialah rahim yang melahirkanmu dan payudara yang menyusui kamu. Tetapi dia berkata, berbahagialah orang yang mendengar firman Tuhan dan mematuhinya. Semoga firman Tuhan memberkati kamu. Ya. Semoga kamu dapat baca firman Tuhan, merenung firman Tuhan, dan buat satu pilihan untuk ikut Yesus dengan lebih rapat lagi. Berpatah daripada tujuan dosa-dosa dan cobaan-cobaan, dan lebih rapat dengan Yesus dan firman-Nya. Dengan begitu, berbahagialah kamu. Kebahagiaan sejati bersama dengan kamu. Marilah kita doa. Ya Tuhan Bapa kami di surga, kami berterima kasih untuk firman Tuhan ini. Semoga kami terus diberkati dengan firman-Mu, dan semoga Tuhan memberikan kuasa dan kasih Tuhan supaya kami dapat lebih erat dengan Yesus Kristus. Ikutnya dengan lebih rapat lagi supaya kami menjadi lebih macamlah Yesus. Dalam nama Yesus kami doakan segala ini. Amin. Terima kasih. Aku hendak
hendak menaikkan syukur bagi-Mu Tuhan dengan segenap hati di hadapan para Allah yang lain. Ku kan bermazmur bagi-Mu Tuhan. Aku akan sujud menghadap ke Bait Kudus dan memuji Tuhan, agunglah nama-Mu. Karena kasih-Mu juga karena setia-Mu, karena janji-Mu melebihi semesta. Aku hendak menaikkan syukur bagi-Mu Tuhan dengan segenap hati di hadapan para Allah yang lain. Ku kan bermazmur bagi-Mu Tuhan. Pada hari aku berseru kepadamu, ku yakin Engkau kan menjawab aku. Bahkan Kau tambahkan kekuatan baru, ya kekuatan baru dalam jiwaku. Aku hendak menaikkan syukur bagi-Mu Tuhan dengan segenap hati di hadapan para Allah yang lain. Ku kan bermazmur bagi-Mu Tuhan. Jemaat, mari kita bersama-sama mengucap syukur atas pemberian yang Tuhan telah berikan kepada kita. Bersama-sama. Tuhan, Engkau besar dan perkasa, mulia, indah serta agung. Segala yang di langit dan di bumi ialah milik-Mu. Segala sesuatu adalah pemberian daripada-Mu. Kami ini hanya memulangkan kepada-Mu apa yang sememangnya milik-Mu. Amin. Jemaat, mari kita bersama-sama menguatkan iman kita dalam pengakuan iman rasuli. Aku percaya kepada Yahweh, Bapa yang Maha Kudus, Pencipta langit dan bumi, dan kepada Yesus Kristus, Anak-Nya yang tunggal, Tuhan kita, yang dikandung daripada Roh Kudus, lahir dari anak darah Maria, yang menderita sengsara di bawah pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan, mati, dan dikuburkan, turun ke dalam kerajaan maut, pada hari yang ketiga, bangkit pula dari antara orang mati, naik ke surga, duduk di sebelah kanan Yahweh, Bapa yang Maha Kuasa, dan dari sana Dia akan datang untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Aku percaya kepada Roh Kudus, gereja yang kudus dan am, persekutuan orang kudus, pengampunan dosa, kebangkitan orang mati, dan kehidupan yang kekal. Amin. Mari semua kita tunduk kepala dan berdoa. Haleluya Bapa kami yang di surga, Tuhan, terima kasih Bapa untuk penyertaan-Mu Tuhan di dalam kebaktian kami pada pagi hari ini. Kami bersyukur Tuhan untuk firman yang telah Engkau tabur Tuhan, lewat khotbah yang kami dengar Tuhan. Biaya terus bertumbuh di dalam hati kami Tuhan, biaya terus berbuah Tuhan, memberkati kehidupan kami dan memberkati orang di sekeliling kami. Terima kasih Bapa di surga karena Engkau melawat kami di dalam kebaktian kami pada hari ini, pada pagi hari ini. Terima kasih karena Engkau melawat kami di dalam persekutuan doa kami Tuhan. Pada saat ini kami anak-anak-Mu Tuhan, kami datang dengan penuh kerendahan hati Tuhan untuk menyatakan doa-doa kami. Biar Engkau yang mendengarnya dan Engkau menjawab sesuai kehendak dan rencana-Mu dan sesuai keperluan kami, gereja kami, dan kehidupan kami secara pribadi Tuhan. Bapa di surga, kami menyerahkan dunia ke tangan Engkau Tuhan. Di saat dunia di dalam keadaan yang gemuruh Tuhan, di saat dunia di dalam keadaan yang gemetar, di saat dunia di dalam keadaan yang bingung sekarang ini Tuhan dilanda pandemik, kami berdoa biar roh Tuhan bekerja saat ini di seluruh dunia, agar dunia Tuhan akan mengenali Engkau Tuhan, agar ramai orang akan datang Tuhan mencari Engkau Tuhan, karena ramai orang pada saat ini Tuhan mencari damai sejahtera, mencari ketenangan,
mencari keamanan di dalam kehidupan mereka. Biar mereka terus menemukan Engkau di dalam kehidupan mereka, menerima Engkau dan terus mengikuti Engkau, Tuhan. Kami berdoa pada saat ini, Tuhan, bagi orang-orang Kristen di seluruh Asia Barat, di negara Arab, Tuhan, di Irak, di Lebanon, di Syria, di Arab Saudi, Tuhan. Bagi mereka yang sangat menderita pada saat ini karena iman mereka kepada Yesus, kami berdoa agar mereka terus kuat, Tuhan, dalam iman mereka, agar apapun bentuk bantuan, Tuhan, apapun keperluan harian, Tuhan, yang disumbangkan daripada luar, Tuhan, biar mereka dapat menerimanya, Tuhan, biar semuanya sampai kepada mereka, Tuhan. Kami mau terus berdoa juga bagi mereka, orang-orang Kristen yang menderita, yang terkesan akibat peperangan di Timur Tengah. Biar Engkau sendiri, Tuhan, yang terus memakai gereja-Mu, Tuhan, anak-anak-Mu di sana, Tuhan, untuk menjangkau mereka, untuk menginjili, Tuhan, supaya negara ini menerima Engkau, Tuhan, supaya ramai orang diselamatkan, supaya negara ini juga diselamatkan, Tuhan. Kami pada saat ini juga, Tuhan, terus menyerahkan negara kami, Malaysia, ke tangan Engkau. Kami serahkan kerajaan pemerintah kami ke tangan Engkau, Tuhan. Biar Engkau terus memberkati, Bapa, usaha kerajaan kami, Bapa, untuk menghentikan penurunan virus COVID-19 ini. Beri mereka hati yang ikhlas, Tuhan, kesungguhan, Tuhan, hikmat dan kebijaksanaan, Tuhan, dalam mereka mengambil tanggung jawab, Bapa, untuk meneraju negara kami, Tuhan, untuk menyelesaikan apa-apa masalah yang timbul, Bapa. Berikan mereka hati, Bapa, supaya mereka mengutamakan kepentingan dan kesejahteraan rakyat, Tuhan. Kami berdoa biar mereka yang mementingkan politik, Tuhan, Engkau beri mereka hati supaya mereka sekarang, Tuhan, mahu membantu, mahu mengutamakan kepentingan rakyat terlebih dahulu, Tuhan. Kami pada sini juga, Tuhan, menyerahkan barisan hadapan dokter, nurses yang kepenatan bekerja siang dan malam, Tuhan. Engkau berikan mereka kekuatan tubuh, Tuhan. Beri mereka kekuatan emosi, Tuhan. Beri mereka kekuatan mental, Tuhan. Lindungi mereka, berkati mereka, Tuhan, dengan kesehatan yang baik. Dan Engkau terus lindungi juga keluarga mereka. Terima kasih, Bapa, karena Engkau mendengar kami. Kami berdoa juga pada saat itu gereja kami, Tuhan, untuk pemimpin-pemimpin gereja kami, Tuhan. Kami berdoa menyerahkan Reverend Iben dengan family ke tangan Engkau, untuk lay reader kami, lay pastor kami, untuk lay reader Romeo, lay pastor Michael, lay pastor Iki dengan family-nya, Tuhan. Kami serahkan juga barisan kompel ke tangan Engkau, Tuhan. Kami berdoa biar Engkau sendiri, Tuhan, terus menambah kekuatan agar semua mereka, Tuhan, lebih bersemangat lagi untuk melayani Engkau, Tuhan, dengan penuh sukacita, dengan lebih bersemangat lagi, Tuhan. Kami berdoa agar Engkau, Bapa, terus menguatkan mereka, Tuhan, untuk terus melayani dalam keadaan yang sukar sekarang ini, Tuhan. Beri mereka hikmat, berkati mereka dengan kesehatan yang baik, Tuhan. Begitu juga dengan ahli keluarga mereka. Kami juga berdoa agar Engkau terus memberkati jemaat-jemaat kami, Tuhan, di dalam pelayanan, di dalam pekerjaan, Tuhan. Engkau terus memberi perlindungan, Tuhan, bagi mereka yang terkesan, Tuhan, oleh MCO, IMCO sekarang yang dilaksanakan, Tuhan. Biar Engkau terus datang, Bapa, mencukupkan mereka, Tuhan, lewat anak-anak-Mu, lewat orang lain di sekeliling mereka, Tuhan. Engkau berkati mereka dengan lebih lagi, Tuhan, supaya juga mereka dapat membantu, Tuhan, anak-anak-Mu, mereka yang kekurangan di luar sana, Tuhan. Kami berdoa menyerahkan setiap jemaat-jemaat kami, Tuhan, ke tangan Engkau, Tuhan. Kami menaikkan syukur kami, Tuhan, atas kesembuhan kepulihan yang Engkau telah berikan bagi jemaat-jemaat kami yang telah dijangkiti virus COVID-19, Tuhan. Di dalam sekarang ini, Tuhan, tempoh post-COVID mereka, Engkau terus juga memberi mereka kekuatan, Tuhan. Engkau memberi mereka kesembuhan, Tuhan, agar kesembuhan kepulihan daripada Engkau sendiri, Bapa, yang turun menyembuh dan memulihkan mereka sepenuhnya secara total, Tuhan, agar mereka pulih sehat kembali seperti sedia kala, Tuhan. Engkau mengenali setiap mereka, Tuhan, yang telah berkongsi berdoa dengan kami, yang telah kami angkat bersama-sama dalam doa. Engkau terus berkati mereka, Tuhan. Bagi mereka yang sakit, yang memerlukan Engkau pada saat ini, biar kesembuhan kepulihan Engkau, Bapa, turun terus menyembuh dan memulih dan menguatkan mereka semula, Tuhan. Terima kasih, Bapa di surga, karena Kamu mendengar kami. Kami berdoa untuk setiap anak-anak-Mu, Tuhan, yang bakal mengambil dos pertama
vaksin COVID-19 ini Tuhan. Bagi mereka yang akan mengambil vaksin untuk dos yang kedua, Engkau persiapkan tubuh mereka Tuhan, agar tubuh mereka dapat menerima vaksin ini Tuhan, dan vaksin ini dapat memberi mereka kekuatan Tuhan, memberi mereka sistem, membantu mereka, menguatkan lagi sistem imunisasi mereka Tuhan, untuk melawan bakteri di luar sana, untuk melawan virus di luar sana Tuhan, dan untuk melawan virus COVID-19 khususnya Tuhan. Terima kasih Bapa karena Engkau mendengar kami. Pada saat ini juga kami berdoa khusus Bapa untuk Ince Petros, Bapa, kepada salah seorang daripada jemaat kami Tuhan, saudari Zehra Petros yang sekarang ini sakit Tuhan, disandarkan sana Tuhan. Biar Engkau sendiri yang terus melawat dia Tuhan. Biar tangan-Mu sendiri Tuhan, biar tangan-Mu, tangan Tuhan Yesus yang pernah menyembuhkan orang sakit pada satu ketika dulu Tuhan, tangan yang sama Tuhan, Kau menjamah tubuh Ince Petros Tuhan, Kau menyalurkan kesembuhan kepulihan, biar kesembuhan kepulihan Engkau yang turun menyembuh dan memulihkan Ince Petros. Bagi juga jemaat-jemaat kami yang lain yang mungkin kami tidak tahu apa keadaan mereka pada saat ini, biar Engkau yang terus melawat mereka, Kau mencukupkan segala kekurangan mereka, Kau memberi mereka kesembuhan dan kepulihan Tuhan. Sekiranya mereka sakit, biar Engkau sendiri yang terus melawat mereka. Terima kasih Bapa karena Kau mendengar kami, karena Kau melawat kami dalam doa kami pada pagi hari ini, tengah hari ini. Terima kasih Bapa, ini kami anak-anak-Mu, ini doa kami, ini syukur kami, ini kami anak-anak-Mu Tuhan, hanya di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami telah berdoa. Terima kasih dan mengucapkan syukur kami. Amin. Kita bersama-sama dalam hukum-hukum Tuhan. Dengarlah apa yang dikatakan Tuhan kita Yesus Kristus. Kamu harus mengasihi Yahweh Tuhanmu dengan segenap hatimu, dengan segenap jiwamu, dan dengan segenap akal budimu, dan dengan segenap kekuatanmu. Ini adalah hukum yang pertama. Hukum yang kedua ialah kasihilah sesamamu manusia seperti dirimu sendiri. Tidak ada hukum lain yang lebih utama daripada kedua hukum ini. Bersama-sama, Tuhan, kasihanilah kami dan tuliskan semua hukum ini dalam hati kami. Jika kita berkata bahwa kita tidak berdosa, maka kita menipu diri kita sendiri dan kebenaran tidak ada di dalam kita. Jika kita mengaku dosa kita, maka Ia adalah setia dan adil, sehingga Ia mengampuni segala dosa kita dan menyucikan kita dari segala kejahatan. Sama-sama akuan dosa. Yahweh yang penuh belas kasihan, Bapa kami di surga, Pencipta kami dan Hakim kami, kami telah berdosa terhadap Engkau dan terhadap semua manusia, baik dalam pikiran, perkataan, dan perbuatan, melalui kelalaian, kelemahan, dan kesalahan yang disengajakan. Kami sekarang bertobat dan benar-benar menyesal sebab kesalahan kami. Bapa, ampunilah kami demi anak-Mu, Yesus Kristus yang telah mati untuk kami. Kuatkanlah kami supaya dapat mengasihi dan menaati-Mu dalam kehidupan yang baru, melalui Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Tuhan yang Maha Kuasa mengasihani kita, membebaskan kita dari segala dosa kita, melalui Yesus Kristus Tuhan kita. Dia menguatkan kita untuk pelayannya dengan kuasa Roh Kudus dan memelihara kita dalam kehidupan yang kekal. Doa Tuhan semua. Bapa kami yang di syurga, dikuduskanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di syurga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya. Dan ampunilah kami akan kesalahan kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan janganlah membawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat. Kerana Engkaulah yang mempunyai kerajaan, kuasa dan kemuliaan, sekarang dan selama-lamanya. Amin. Doa syukur semua. Tuhan kekal, Bapa kami yang di syurga, kami mengucap terima kasih kepada-Mu yang telah menerima kami sebagai anggota-anggota hidup anak-Mu, Yesus Kristus penyelamat kami. Kami mengucap terima kasih kepada-Mu yang telah memberi kami makanan rohani di dalam sakramen tubuh dan darah-Nya. Sekarang utuskanlah kami ke dalam dunia dengan damai dan kurniakanlah kami kekuatan hati
untuk mengasihi dan melayani engkau dengan sukacita dan hati yang ikhlas. Amin. Okey. Salam sekali lagi Tuhan, saudara. Kita sudah pun berada di penghujung kebaktian. Jadi sekarang masanya adalah masa untuk pengumuman. Jadi pertama-tama kali kita ingin mengucapkan terima kasih kepada Bishop atas khotbah yang telah Bishop kongsikan kepada kami pada hari ini. Terima kasih banyak-banyak Bishop. Begitu juga tidak lupa kami juga mengalu-alukan kepada saudara yang pertama kali bersama kami di dalam kebaktian pada pagi ini, sekiranya ada kami sangat mahu mengenal diri anda pada satu hari nanti. Ya, oleh itu kalau anda ada nanti di penghujung kebaktian ini akan terpapar satu QR code di skrin gadget ataupun di TV anda. Nanti anda boleh ambil scan itu QR code dan isi borang di sana ya. Dia ada borang kehadiran, ada borang pelawat, ataupun orang yang pertama kali bersama kami. Jadi nanti saudara boleh isi di sana. Okey. Dan juga kita juga mengalu-alukan juga bagi jemaat pelayanan bahasa Malaysia St. Mary ini yang sudah lama bersama kami. Semasa anda scan QR code itu nanti juga ada pilihan-pilihan di sana, iaitu pendaftaran jemaat. Jadi saudara semua boleh kemas kini, selain daripada mengisi kehadiran, isi juga kemas kini maklumat anda di dalam pelayanan bahasa Malaysia St. Mary ini, supaya kalau ada apa-apa kita boleh menghubungi anda dengan kalau anda sudi untuk berkongsikan maklumat alamat ataupun nombor telefon, email di dalam maklumat pendaftaran itu nanti ya. Jadi saudara, begitu juga seperti yang telah saya bagi tahu diberitahu pada awal tadi, hari ini Ahad ini sebenarnya adalah hari perayaan Hari St. Mary. Jadi pada masa minggu-minggu lepas kita terlupa ya, kita minta maaf, kita terlupa untuk memaklumkannya kepada saudara semua. Tapi puji syukur Tuhan sebab kita juga walaupun tidak dapat merayakannya seperti keadaan-keadaan normal seperti dahulu, namun di dalam pelayanan kita, di dalam doa kita ya, kita terus mendoakan supaya gereja kita St. Mary ataupun semua jemaat St. Mary terus dilindungi dan dijaga Tuhan. Dan seterusnya, pengumuman seterusnya juga saudara, kita mengucapkan terima kasih kepada saudara, kepada jemaat-jemaat yang setia memberi untuk Tuhan ya. Walaupun dalam masa-masa yang sukar ini, namun anda terus tetap setia memberi kepada Tuhan semampu yang boleh. Terima kasih dan kita sangat bersyukur, puji Tuhan ya. Semoga setiap usaha anda untuk melayani Tuhan ini akan memberkati kehidupan orang lain, dan juga sudah tentunya kehidupan anda sendiri juga akan diberkati oleh Tuhan. Jadi yang terakhir sekali saudara, kita sangat menggalakkan semua jemaat untuk mengikuti setiap aktiviti yang gereja anjurkan, walaupun secara maya, walaupun menggunakan aplikasi Zoom ya. Kita biasa menggunakan aplikasi Zoom di dalam persekutuan doa kita, di dalam pertemuan-pertemuan pelajar Alkitab, macam muda-mudi setiap 2 minggu mereka ada membuat aktiviti
ya, belajar Alkitab. Begitu juga yang akan datang, pelayanan bapak-bapak akan juga membuat aktiviti melalui Zoom. Jadi kita akan umumkan dari masa ke semasa bila tarikh itu nanti akan bila tarikhnya akan dijalankan, ya. Dan juga terus selalu semak maklumat-maklumat yang dikongsikan di dalam WhatsApp group besar kita, iaitu WhatsApp group PBM, ya, St. Mary, dan juga sub-sub pelayanan seperti pelayanan wanita, pelayanan muda-mudi, pelayanan bapa, dan juga mungkin ada pelayanan muzik, ya. Sentiasa ada kongsi di sana, sentiasa peka lah, kita akan sentiasa akan mengupdate setiap maklumat aktiviti kita di sana nanti. Jadi itu saja saudara pengumuman kita untuk hari ini. Jadi mari kita teruskan, serahkan kepada pemimpin pujian. Terima kasih. Haleluya. Mari kita naikkan lagu ini. Kita mau merespon firman Tuhan kita pada pagi hari ini yang sudah pun kita dengar dengan ucapan segala puji. Haleluya. Segala puji syukur hanya bagimu Tuhan, sebab Kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak tinggikan namamu. Haleluya, haleluya. Sekali lagi katakan, segala puji syukur hanya bagimu Tuhan, sebab Kau yang layak dipuja. Oh, kami mau bersorak tinggikan namamu. Haleluya, haleluya. Soraklah haleluya. Soraklah haleluya. Soraklah haleluya. Haleluya. Soraklah haleluya. Soraklah haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya. Segala puji syukur hanya bagimu Tuhan, sebab Kau yang layak dipuji. Kami mau bersorak tinggikan namamu. Haleluya, haleluya. Segala puji syukur, segala puji syukur hanya bagimu Tuhan, sebab Kau yang layak dipuja. Oh, kami mau bersorak tinggikan namamu. Haleluya, haleluya. Soraklah haleluya. Soraklah haleluya.
Salam jemaat yang dikasihi dalam Yesus Kristus. Kita sudah sampai di penghujung ibadah kita pada pagi ini. Jadi sebelum kita bersurai, terimalah berkat dan pengutusan daripada Tuhan. Saudara-saudari, jemaat yang dikasihi dalam Yesus Kristus, damai sejahtera Tuhan yang melebihi pengertian manusia, memeliharakan hati dan jiwa kamu di dalam pengetahuan dan kasih Tuhan dan anaknya Yesus Kristus Tuhan kita. Dan berkat Tuhan yang Maha Berkuasa, Bapa, Anak, dan Roh Kudus beserta dengan kamu dan tinggal serta dengan kamu sampai selama-lamanya. Amin. Amin. Pergilah dengan damai sejahtera dan layanilah Tuhan sama-sama dalam nama Kristus. Amin. Jadi jemaat, seperti biasa, kliklah di link Zoom ruang ramah mesra kita. Kita jumpa di sana. Haleluya. Kasih-Mu selamatkan hidupku dalam gelap dosa. Mengasihiku, kasih-Mu menemukan hidupku dalam duka jiwa, Kau memulihkan